mis täna mängus on? Raha või au? Ma arvan, et sport. Raha kindlasti mitte. Pigem au. Ei, no nii palju kui ma tean ja kuulnud olen, et ta on enne mänginud päris kõvasti, et ma arvan, et võitlus tuleb korralik. Näe, roostes. Ma arvan, et väljend või mõiste roostese kõige parem. Nii. Et ei ole väga ammu sporti teinud ega jalgast mänginud. Nii. Kui sa arvad, kes Joel pokkerit hakkama saab? Eks näis, ei tea. Loodetavasti minust halvemi. No see on ka nii ja naa, et vahel algajal võib ka õnne olla. Aga ma arvan, et selline huvitav ja mõlemale selline lahe üritus. Et... No ma lähen, no. Mis siin ikka? Mul on 10, no. Oi, read, värgid, särgid. Esimene sõlda. Võib küsida, mis sul lemmikkaart on? Saad. Ei saa olla reet, ühelgi mängin teist lemmikkaarti. Ma ei tea, mul nagu... Ei, no sellised ilusad kaardid on muidu, siis 8-9 suik. Vast, mulle meeldibki, 8-9. Aga kõige suurem raha tuleb väsle, jah. Mis on need foldsid? Ma ei tahtu mängida. Noh, ilus mäng. 1-1, jah. Ma arvan, et 10 võib olla, aga mitte 2. Loll mängib emotsioonil, läksin. Mida plank? Kaksiks sulle? Mulle river meeldib. Ma olen oma linni ära. Nägid. Mul oli kaks. Mul oli kaks, noh. 10-6 ka veel. Kurad küll. Mu läs kundal kund viis, võtis vasti. Kund. On see loogiline ka. No ma pean minema. 9S. Ei pole reaalne. Ei, no pidi minema. Ei, muidugi. Ristit. Risti. Jacks. River on ilus muidu. 4-3. Oi. Kuidas sul nii hästi kui aega on? Ei, no sa oled paned ju isa mõnuga. Kas ligi? Emand, sul tuleb ikka ole. 4 või... Ruhtud, oi, kui palju variante. Nii palju variante. 2. Minu. Ai, kui palju variante ka. Nii. 5-4. 5-4, jah.
Näe, äkki sul on enam vähem? No... Ei ole enam! Oh, jah. Kaheksa kunn kümme. Ma loogiselt võtta, kaheksa nagu kunn River kümme. Jälle või? Kaheksa kunn kümme. Minu võit, Anna, viis viis. Na, River tuligi talle. Viis viis, jah. Päris normaalne. Näel, mis võidu võite oli? Ma arvan, et no võibolla see bowlingu täpsus, no. Et ma arvan, et see oli otsustav. Et poleks tegelikult arvanud, et nii põnev hakkab olema. Et muidugi oleks tahtnud natuke rohkem sooja teha peale seda pingsat edge-up turniiri. Et oleks olnud nagu jalad natuke soojamad, aga põhimõtteliselt külma jalaga lööma minna. Ei ole nagu kõige parem, et siin nagu mitu lööki läksid väga aia taha ka selle tõttu nii, et Üllatasin ka, et sa suutsid meesmehe vastu täiesti võrdselt pokkerit mängida. Noh, minu isikliku arvamus on, et see üks ühe vastu mängimine, et kui kaarti tuleb ka ja midagi saad sellest mängust aru, et siis on nagu lihtsam mängida ka, aga ma olen väga õnnelik, et ma parima pokkerimängi vastu suutsin viigi välja võluda. No õhtul tuleb siis kätte maksa. Eks näis. Lähed õhtul pokkerit mängima, siis vaatad menüüst ikka kõige kallimad söögid joogid välja, et ikka oleks korralikult võidetud. No oleneb, kui ta on nagu sellega ikka kindlalt nõus. No, ma spordisõpru tuleb hoida ja kui, ega ma seal... Shampust ostma ei hakka? Ei, no ühe sellise kallima teeks ikka. Peast ta mitu pudelet tomberiooni telli, et siis see ülend asjaga peaks nagu suhteliselt klaar olema.